Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Ԥсоутәи агәаҭарҭатә ҭыԥ аҟны игылоу аԥсуа ҳазалхыҩцәа аалыҵ ангәарҭо азакәан аԥҟарақәа ирықәныҟәо-ирықәымныҟәо еилыркаауеит атәыла ахада инапынҵала иаԥҵоу акомиссиа алахәылацәа. Ареспубликатә хәышәтәырҭа ахшараиурҭа аҟәшаҿы ахәыҷқәа ирԥырхагоу инфекциа ыҟаӡам, лҳәоит аҳақьым хада. Аҟәатәи иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭа аусура иалагеижьҭеи 16 шықәса ҵуеит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Жәлар Реизара ашҟа амҩаҿы аныҟәара шәарҭадара арӷәӷәаразы азакәан апроект наишьҭит. Уаҟа иарбоуп арыжәтә џьбара ыжәны, мамзаргьы анаркотикатә маҭәашьарқәа злаҵаны иҟоу аныҟәара аԥҟара еилазго амашьына рныҟәцаҩцәа рҭакԥхықәра шышьҭыххо атәы. Ахәҭакахьала азакәан апроект аҟны иазгәаҭоуп арыжәтә ыжәны аԥҟара еилазгаз 12 нызқь мааҭ ахараԥса иршәара аҭыԥан шықәсык амашьына арныҟәара азин имхрала. Убри анаҩсгьы азакәан апроект аҿы иарбоуп арыжәтә ижәны, мамзаргьы амашьына рныҟәара азин рымаӡамкәа аԥсҟы зку 15 мш аамҭалатәи аԥхьакырҭахь рнагара. Арыжәтә ижәны иҟоу амедицинатә гәаҭара ахысра мап ацәызкыз иганахьалагьы азакәан амч рӷәӷәахоит. Аԥсны Ахада инапынҵала Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа Ԥсоутәи агәаҭарҭатә ҭыԥ аҟны игылоу аԥсуа ҳазалхыҩцәа русура агәаҭаразы иаԥҵоуп акомиссиа. Уи напхгара азиуеит атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Адгәыр Лышәба. Иахьа иара ажурналистцәа ирзеиҭеиҳәеит русура алҵшәақәа, урҭ зеиԥшроу «Амра» амчԥҳала анҵамҭаҿы. Аалыҵ аҳәаа иахызго иарбанзаалак амашьына неироуп аҳазалхыҩцәа иахьгәарҭо аҭыԥ ахь. Анаҩс уи аазго аҳазалхратә декларациа анхаирҭәаалак, игәарҭоит автомашьына ахаҭа. Ари аус ҩ-сааҭк раҟара иадхалоит, аалыҵ ахыԥхьаӡара рацәазар, рҳәоит аҳазалхратә усбарҭа ахаҭарнакцәа. Иаарго аидаразы аҳаза ршәоит аҵәахырҭатә банк аҟны, аԥара аҳазалхратә усзуҩцәа рнапаҿы ирырҭаӡом. Амашьына агәаҭараан еилагара ҳәа акгьы ыҟамзар, аидара шақәу Аԥсныҟа аара азин ҟарҵоит. Абас ауп азакәан инақәыршәаны аҳазалхыҩцәа аус руазарц шахәҭоу. Аха ус иҟалома еснагь? Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Адгәыр Лышәба иажәақәа рыла, иҟоуп ацәажәарақәа аҳазалхыҩцәа имҩаԥырго агәаҭарақәа раан аилагарақәа аҭыԥ рымоуп ҳәа. Урҭ раарԥшра иазҳәоуп еиҿкаау акомиссиа аусурагьы. Акомиссиа иалахәуп апрокуратура ахаҭарнакцәа, ашәахтәқәеи ареизгақәа рминистрра ахаҭарнакцәа, СГБ ахаҭарнакцәа, иара усгьы аекономика министрра ахаҭарнакцәа. Игәаҳҭоит аҭыԥ аҿы атоварқәа зегьы иааиуа Аԥсныҟа, урҭ аҳазалхратә еилакы шәҟәыла ишеиқәдыршәо, ус ҳгәы иҭоуп, абри ашықәс нҵәаанӡа абарҭ агәаҭарақәа мҩаԥаҳгап ҳәа. Агәаҭарақәа рашьҭахь убысҟан еилкааны иаҳбоит Аԥсны иаауа ицо атоварқәа рыхыԥхьаӡара ииашаны иҭагалоу, ашәҟәы иҭагалоу, ииашаны иҭагалам. Акомиссиа Ԥсоутәи аҳәааҿы аусура иалагеит октиабр 22 рзы. Аусуратә гәыԥ иалоу уахыки-ҽнаки иҷаԥшьоит, агәаҭарақәа мҩаԥыргоит, аҳазалхыҩцәа руалԥшьақәа рынагӡара аан аԥҟарақәа ахьынӡарықәныҟәо. Адгәыр Лышәба иажәақәа рыла, иахьазы аҳазалхыҩцәа русура аганахьала еилагара ҳәа акгьы ашәҟәы иҭагалам. Акомиссиа агәаҭарақәа мҩаԥнагалоит декабр 25-нӡа. Амра Мҷыԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Мчыбжьык аԥхьа ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭахь инаган ҩыџьа еициз аӡыҟцәа. Аҳақьымцәа имҩаԥыргаз агәаҭарақәа рыла еилкаахеит дара рцәа ишалаз синегнойная палочка ҳәа изышьҭоу аинфекциатә чымазара. Иҟоуп агәаанагара, ари ачымазара ахәыҷқәа ахшараирҭатә ҩнаҿы ауп иахьрыхьыз ҳәа. Аха макьана уи шьақәзырӷәӷәо алкаақәа ҟаҵам. Ахшараиурҭа аҳақьым хада Рита Траԥшь илҳәеит, синегнойная инфекциа ҳәа изышьҭоу ачымазара ахшараиурҭаҿы ишыҟам атәы. Агәабзиарахьчара аминистрраҿы изларҳәаз ала, аспециалистцәа аусура иаҿуп ачымазара зыхҟьаз ашьақәыргылараз. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Синегнойная ҳәа изышьҭоу аинфекциа ахәышәтәырҭахь иназго уи иаҭаауа ауааԥсыра роуп. Иара еиҳарак ишьҭызкаауа згәабзиара уашәшәыроу ҿыц ииз ахәыҷқәеи иԥҟаны ишьҭоу ачымазцәеи роуп ҳәа азгәарҭоит аҳақьымцәа. Аинтернет ахархәагақәа рҿы ахшараиурҭатә ҩнаҿы аинфекциа ыҟоуп ҳәа ицәырҵыз аинформациа ауааԥсыра рыбжьара ацәажәарақәа маҷымкәа ихылнарҿиааит. Аха иахьазы макьана уи аинфекциа ахшараиурҭатә ҩнаҿы иҟоуп ҳәа аҳәара уадаҩуп. Аспециалистцәа уи аилкааразы аусурақәа хацдыркит. Агәабзиарахьчара аминистрраҿы ишҳарҳәаз ала, уи Ус еиԥш иҟалар, ахшараҩырҭатә ҩны аамҭала иадыркуеит, аха иахьазы аусурақәа ирҿуп. Абактериа зшьыша еиуеиԥшым арыцқьарақәа мҩаԥыргоит. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Ҭамаз Цахнаки иҳәоит, ари ачымазара ыҟазаргьы аҭыԥантәи аҳақьымцәа рымчала ахәышәтәра алшоит ҳәа. Мышқәак раԥхьа ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭа иадҵаалеит еицыз амаалықьцәа рҭаацәа. Аҳақьымцәа имҩаԥыргаз агәаҭарақәа иднарбеит ииз рцәа ишалаз синегнойная инфекциа. Аха еилкаам уи аинфекциа ахшараиурҭаҿы рцәа иалало, мамзаргьы уаанӡа ирымазу. Ареспубликатә хәышәтәырҭа ахшараиурҭа аҟәша аиҳабы Рита Ҭраԥшь ахҳәаа азыҟалҵеит синегнойная аинфекциа ахәыҷқәа иахьрызцәырҵыз ахшараиурҭаҿоуп ҳәа иҟоу аинформациа. Аҳақьым илҳәеит ахшараиурҭа аҩныҵҟа уи аҩыза ҟалашьа шамам. Ахшараиурҭа аҟәша аусура убас еиҿкаауп, иарбанызаалак аинфекциа цәырҵшьа амаӡам. Ҳара иҳамоуп ҳхатәы санитар-епидемиологиатә маҵзура. Уи аҳақьымцәа игәарҭоит зегьы аинфекциа ыҟоу иҟаму ашьақәыргылараз. Лҳәеит Рита Ҭраԥшь агәабзиарахьчара аминистр аинформациатә технологиа аҟәша иалҭаз аинтервиу аҟны. Синегнойная инфекциа ахәышәтәра ауеит ҳәа азгәеиҭеит ареспублика ахәыҷтәы хәышәтәырҭа аҳақьым хада Игор Џьапуа. Ус иҟоуп иара ахәышәтәырҭаҿы ианнеилакгьы абарҭ аинфекциақәа ртәы зегьы рзы анализқәа ааҳҭоит, убра иахьаҳҭаз анализ, ус урысшәала уҳәозар, мазок из зева, из носа, убрантәи мчыбжьык анаҩс иҳауит аҭак, синегнойная палочка рымоуп ҳәа. Ари ачымазара ахәышәтәра иахәҭоу ала нас, ахәышәтәыгақәа рыла ахәышәтәра ауеит, ҳаиааиртә, убри ачымазара ҳаиааиртә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҳҵартә ҳамоуп. Аҟәа ақалақь асанитартә ҳақьым хада Алла Белиаева илҳәоит ахшараиурҭатә ҩнаҿы ари аинфекциа иҟоу ыҟаму аилкааразы аусурақәа ишрылаго. Мчыбжьык иалагӡан иҟоу аҭагылазаашьа еилкаахоит, лҳәеит лара. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны афицарцәа реиҵааӡараҿы иалнаршахьоу маҷӡам Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа. Иара аартуижьҭеи рҵара хдыркәшахеит 350-ҩык инарыцны акурсантцәа. Ажәабжь ациҵоит Даурен Аԥшьба. 2001 шықәсазы ҳтәылаҿ раԥхьаӡа акәын иаартын аруаа ахьазыҟарҵоз аҵараиурҭа. Раԥхьа араҟа аҵара рҵон ҩышықәса, анаҩс шықәсқәак рышьҭахь ԥшьышықәсатәи аҵарахьы ииаган. Арратә ҵараиурҭаҿы акурсантцәа ироуеит еиуеиԥшым арратә занааҭқәа. Дара рахьтә имаҷҩым Аԥснытәи алыхьчара аминистрра архәҭақәа рҿы зырратә уалԥшьа қәҿиарала иназыгӡо. Иахьа арратә ҵараиурҭа еиҳабыс дамоуп Алхас Џьиба. Иара Урыстәыла иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭа далган дааит. Аҵараиурҭа уаанӡатәи аиҳабы Анри Барцыц Москва арратә академиа аҟны иҵара иациҵоит. Иааидкылан Аҟәатәи арратә ҵараиурҭаҿы рҵара хдыркәшахьеит 350-ҩык инарыцны. Есышықәса аҵараиурҭа аҭаларазы ҭыԥк азы хәҩык-фҩык еиндаҭлоит. Атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа арратә ҵараиурҭа 16 шықәса ахыҵра анапхгареи арҵаҩцәеи ааӡаҩцәеи акурсантцәеи ирыдиныҳәалеит. Аҵараиурҭаҿы еиларыгӡоит атеориеи апрактикеи. Акурсантцәа рылахәуп аруаа имҩаԥырго акоманда-штаб ҽазыҟаҵарақәа, рыхгьы бзианы иаадырԥшуеит. Зегьы ҳахьӡала даара иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Аԥсны атәылахьчара аминистрра аиҳабыра зегьы. Ҳарҭ аҵара ҳҭанаҵы еснагь рылаԥш ҳхуп аҵараҿи ахымҩаԥгашьаҿи. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аҵараиурҭа аиҳабацәа, ҳарҵаҩцәа зегьы, зџьабаа рацәаны иҳаду. Аҟәатәи иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭа 16 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы арҵаҩцәеи акурсантцәеи аҳамҭақәа ранашьан. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны дааны дыҟоуп Сириатәи Ареспублика ашәарҭадаратә маҵзура аинрал ҳаџьынџьуаҩ Қалид Маршьан. Иахьа арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилак аҟны имҩаԥысит иара иԥылара. Сириа мацара акәымкәа, уи анҭыҵгьы зыӡбахә бзианы ирдыруа, хылҵшьҭрала иаԥсуа Уалид Маршьан Аԥсныҟа уажәадагь акырынтә даахьеит. Аишьцәа хҩык, Мамдух, Шараф, Уалид Маршьанаа еицырдыруеит. Зыԥсҭазаара иалҵхьоу Мамдух Сириатәи арра ҳаиртә мчқәа ренерал иакәын. Занааҭла иҳақьыму Шараф иакәзар, Сириатәи апарламент адепутатуп. Уалид, Башар Асад ир дренералуп. Аибашьра бзиагьы ыҟам, шәаргьы ижәдыруеит, Аԥсны инхо ауаа, аибашьра шәаргьы ишәалан ижәдыруеит. Ауи акәыԥшьа, ауи зегьы ҵаара змоугьы шәаргьы шәиҵаа, даналгара иажәа, ауигьы иҳәара акәуп шьҭа иҟоу, иара бзианы идыруеит. Сара ажәак аасҳәошт, Уалид имҳәозаргьы, ари ус дуқәа аҳәынҭқар иут, Уалид. Аҳәынҭқар деицырдыруа адыгақәа зегьы дыҟоуп ари. Ари иарагьы иҳәушам, сара иаасҳәошт, ари дҳашьеиҳәбо. Аиԥылара аарту арепатриациазы ахеилак ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа иҳәеит, Сириатәи ҳџьынџьуааи Уалиди реиқәшәара шеиҿкааз, аибашьра шцо, иҟоу алҵшәақәа, аҭагылазаашьа зеиԥшроу, урҭ ахҭысқәа ирылахәу ауаҩы иҟынтә аилкааразы. Иахьа аҭагылазаашьа иҟоу Сириатәи аҳәынҭқарраҿы даара ҳгәы ҳнархьуеит, иара ариаҟара шықәса зқьҩыла ауааԥсыра ҭахо, агәаҟра ду, аибашьра ду цоит. Сара акызаҵәык исҳәар исҭаху, иаарласны инҵәо аҭынчра ҟало, Анцәа ҳиҳәоит зегьы, избан акәзар, ҵыхәаԥҵәа амаӡам ари аҭагылазаашьа иҟоу, аха агәра ганы ҳауп, иаарласны ишеилго. Фышықәса инарзынаԥшуа ицо аибашьра иалахәу рымчқәеи рылшарақәеи шеиҟарамгьы, ас адир, рхырӷәӷәарҭақәа аӷа имҭараз ирылшо зегь ҟарҵоит, иҳәеит Уалид Маршьан. Иара иажәақәа рыла, аҳәынҭқарра дуқәа ринтересқәа ахьеиҿагылаз иахҟьаны, аԥсадгьыл рхы ақәырҵоит шәҩыла уи ахьчаҩцәа. Убри аан иазгәеиҭеит Сириатәи ар рымчқәа шдырӷәӷәаз, еиҳа ишеиҿыркааз. حزبنا الحاكم في سوريا. Ҳара Сириа инхо аԥсуацәагьы адыгацәагьы, иара Џьолан раион дреиҳабоуп ари, ала зегьы аҳәынҭқарра ус иуеит ҳәа. Ауаҭ рыхьӡла салам ду ишәарҳахәеит зегьы ауаа инхақәоу. Егьырхамшҭлеит, бзианы иргәалашәоит, аибашьра шьахаҵара, шьафырхаҵара шьара аԥсуа хацәагьы ирыцыз, адыгацәагьы зегьы аибашьра аан иаадырԥшыз хаҵара. Ршьыкь рҭан ахақәиҭра иаарган. Ауаҭ ҳара ҳхашҭрагь акәым. Анахь абуи бзианы ҳара еилаҳкаауеит, анахь иҟоугьы араҟа иуа уи еилаҳкаашьа иҟоуп. تعب وعم يتعب معكم. Аиԥылара цон сааҭк еиҳаны, уи иалахәыз Уалид Маршьан ргәы иҵхоз азҵаарақәа ирҭеит. Аинрал иҳәеит агәра ганы дшыҟоу Сириа зегьы ахы ишақәиҭыртәу азы. Убри аан иазгәеиҭеит адгьыл ҵакыра дуқәа, ИГИЛ архәҭақәа рҟынтә ишҭадырцәхьоу. Елана Лашәриа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аекономикеи ажәлар рдипломатиеи, абас ахьӡын Китай иҟоу Аԥсны ҳаҭыр зқәу аконсул Геч Жили иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы дзыԥхьаз алекциа. Уи иазыӡырҩуан жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рфакультет астудентцәа. Аилатәара аартуа ауниверситет аректор академик Алеко Гәарамиа иҳәеит, аҵыхәтәантәи аамҭазы Китай ахаҭарнакцәа Аԥсны азҿлымҳара шазыҟарҵо, агәыӷрагьы ааирԥшит аҵарадырра аусхк аҟны аусеицура алыршахап ҳәа. Гәык-ԥсыкала шәазнеит иахьатәи аиԥылара, иара ҳасасгьы даара убысҵәҟьа. Еиуеиԥшым азҵаарақәа, ари аҵара процесс иадҳәало, агәабзиарахьчара, аполитика, атәанчахәы изҵаара шԥаӡбо, Китай зҳәаз еиԥш, даара ирацәаны, угәы иахәартә еиԥш, значит, аиԥылара убыс имҩаԥысит. Сара ҭабуп ҳәа иасҳәоит ҳасас, кырынтә дызбахьан телехәаԥшрала, иахьа Аԥсуа милаҭтә университет даҭааит, ҳаигәырӷьоит, ҳаԥхьаҟа иҟоуп азҵаарақәа иҳаӡбаша. Рацәак иуадаҩым ыҟоуп азҵаарақәа, аха иҟоуп азҵаара, абра астудент убри азҵаара иҭиит, Китай Аԥсны азхаҵара аус шԥаҟоу, мамзаргьы ишԥаҟало ҳәа. Уигьы ҳалацәажәеит. Даараӡа иҭабуп зегьы. Аԥсны амилаҭтә банк ҳазҭало ашықәсазы иҭнажьуеит ахә змоу аиха иалху агәаларшәагатә ԥсарқәа. Убри азы аԥсарқәа рескиз аҟаҵаразы аконкурс рылаҳәоуп. 2017 шықәсазы иазгәаҭоуп ахьы иалху аԥсар Аԥсҳа Леон, хьыла иқәҵоу аԥсар Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, ахьи араӡни ирылху аԥсар Аԥсны аҭоурыхтә ԥарақәа рҭыжьра. Аконкурс рхы аладырхәырц рылшоит агәаҳәара змоу зегьы. Аескизқәа рыдыркылоит иааиуа ашықәс февраль акынӡа. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьеиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭалаз амчыбжь азы досу шәгәы иҭашәкуа нагӡахааит, аманшәалара шәыцыз. Нас изеиԥшрахозеи урҭ амшқәа? Уи атәы ацқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа аҳауа аҭагылазаашьа зҭашәынтәалахо аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиуеит. Ашьха иахьаҵанакуа асы леиуеит, ахаша инаркны аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳауа ԥхара ҽынла 15 градус рҟынӡа илахәхоит. Уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аҩадамра аҭашәаранӡа. аҵыхәтәантәи иааиуа аҳауа хьшәашәа. Уи иахҟьаны ақәа леиуеит, анаҩс еилгоит. Аԥшаласра 5-7 метр, бжьаратәла 10 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 3 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 4 градуск ыҟоуп. Ԥсҳәы уахынла 3 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 2 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиуеит. Лаҭа уахынла градуск, ҽынла 4 градуск рҟынӡа. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 4 градуск, ҽынла 8 градуск рҟынӡа. Тҟәарчал уахынла градуск, ҽынла 5 градуск ыҟоуп. Очамчыра уахынла 4 градуск, ҽынла 8 градуск, Гәылрыԥшь уахынла 5 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 5 градуск, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 4 градуск, ҽынла 8 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиуеит. Гәдоуҭа уахынла 5 градус, ҽынла 10 градуск ыҟоуп. Афон Ҿыц уахынла 6 градуск, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 5 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа, амшын аӡы аҟәандара 17 градус ыҟоуп. Абри ауп иахьазы, абзиараз! Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.